jotono sari kaham je ani Jonijong TV nai tongnai je ano support khlainai joto borokno kha kaham tai chibai ma YAPHARO tamoni himba nongni hamjak bai nongni khairok bai Norok support khaimani bagai Jonijong TV Channel MONITIZE wngkha je YouTube je sanmani aboni mote no ang channel subscribe tai view mamani bagai tini 1 tarik ni simino ani channel monetize wngkha aboni bagai norok no joto no Hambai tai KHA YAPHARO KHA nongni hamjamung no manai tebo ang Jonijong TV tebo kaham video tebo kaham content nongni busang tubunai norok amti khaino ano hamjamung tai nongni chubamung norok ana support khaitongdi ang tebo buskango nongni buskango tebo kaham video kaham content tubi phainai amsno jotono no sari kaham norok ana tebo subachu khaitongdi ani Jonijong TV norok tebo kaham video kaham Mwsamung kaham Rathin norok nugui manai tabuk support khaitongma hanyo norok ano tebo support khaidi angkha khayo buskango norok ano tebo support khayana hanai amsno jotono no Hambai norok soye wonai tongdi Jonijong TV